Dan satu lagi surprise yang mana memang ini saya tak pernah saya experience dekat Malaysia adalah dalam that mansion, dalam hostel itu, memang kita orang Right is the ring of words when the right. Assalamualaikum dan selamat kembali ke kita punya mega series Oxford Kesajangan Muka Rindu ini. Dan kali ini saya akan berkongsi dengan anda semua berkenaan dengan Oxford punya hostel, asrama saya. Dan kepada anda yang nak tahu bagaimana mereka bentuk design orang-orang dekat Oxford punya asrama, anda boleh teruskan menonton video kita kali ini sehingga ke penghujung video kita lah. Kepada yang masih belum subscribe, anda mungkin tertanya-tanya Dr. Nazri punya channel ni tentang apa. Okey, selain saya cerita tentang productivity tips, saya juga bercerita tentang pengalaman saya di Oxford melalui mega series Oxford Kesajangan Muka Rindu inilah. Dan untuk episod kali ini, musim kedua, episod yang ketiga, saya akan bawa anda, orang kata the first moment saya sampai ke Oxford itu sangat satu kenangan yang sangat istimewa dan insya-Allah saya harap sangat anda boleh relate. Okay, so apa yang berlaku, saya dah sampai ke UK, right, dekat airport semua alhamdulillah, dan saya telah dijemput oleh rakan baik saya Dr. Hasbullah, saya punya YouTube mentor juga. Dan saya bukan terus ke Oxford tau. Saya sampai saja dekat airport Heathrow dekat London tu. Saya menginap satu malam dekat rumah Dr. Hasbullah di London sebab Dr. Hasbullah dia sambung belajar PhD di Imperial College London. Kerana the day after ada seorang lagi Malaysian yang akan sambung ke Oxford akan datang. So kita orang ada sedikit tarikh yang berbeza. So kita orang dah decide stay satu malam dekat London, dan pada hari berikutnya saya dan Dr. Hasbullah akan pergi dekat Heathrow Airport untuk ambil pick up another Malaysian, yang mana saya pun dah in touch dengan this one, my best friend saya dekat Oxford. Sampailah ke hujung pengajian PhD kami di Oxford, menjadi kawan baik Dr. Huzaifah, saya panggil dia Ifa saja. Dia pun kami sama-sama plan lah untuk kita orang punya perjalanan berada di Oxford itulah. So saya dengan Ifa, kita orang dah plan, dan memang saya dengan Dr. Hasbullah daripada London itu kami naik underground, naik kereta api underground daripada London ke Heathrow Airport tu. Memang ada underground lah, macam kita dekat Malaysia kita ada kita ada ERL lebih kurang macam tu lah. So pada hari tersebut pukul 11 macam tu, selepas saya dah ambil rakan saya Ifa, alhamdulillah semua berjalan lancar. Kami ambil bas, satu bas ni nama dia Airline, tak silap saya, nama bas tu Airline lah, yang mana dia, this is what I've been told, dia kata Airline ni dia ada satu passenger bus untuk ke Oxford daripada Heathrow Airport. So alhamdulillah kita ada bas yang direct daripada Heathrow Airport ke Oxford, dan perjalanan daripada Heathrow Airport ke Oxford itu sangat-sangat beautiful. Saya ingat lagi masa tu dah nak masuk musim luruh. So sepanjang perjalanan tu memang kita nampak lah pokok-pokok yang berwarna coklat-coklat goldish, warna keemasan sepanjang perjalanan highway tersebut. Tak lama, dalam sejam macam tu sampai alhamdulillah daripada London ke Oxford. Ambil masa dalam sejam macam tu sampai ke bandar Oxford. Dan masa masuk the moment masuk dekat satu kawasan yang banyak bangunan lama, dan dekat situ kita dah nampak lah bangunan yang berwarna, dunia building blocks dia bukan warna merah macam kat Melaka tu, bukan, dia warna macam light brown macam tu. Dan kalau anda tengok cerita Harry Potter bangunan ni macam tu lah, macam dekat Hogwarts. So kita dah masuk, dah nampak dekat dalam bas tu, saya nampak melalui tingkap. Okey, saya tanya kawan saya Dr. Hasbullah, "Weh Has, ni kita dah masuk universiti ke belum ni? Aku tak nampak pun Pak Guard yang jaga check kita punya stiker ke apa nak masuk universiti kan." Lepas tu kawan saya kata, "Weh Nazri, kita dah masuk kawasan Oxford University." Dan I was like, hey, aku tak nampak pun ada Pak Guard check, tanya stiker ada ke tidak apa semua kan. Rupa-rupanya memang Oxford University dan bandar Oxford itu sendiri memang satu lah, is one thing, one place, dan memang tak ada pagar yang menjaga keluar masuk turis ataupun visitors lah, memang tak ada. Dan bila saya dah lama dekat sana, baru saya tahu rupanya sistem keselamatan mereka adalah dalam konteks each building ada dia punya own security system dia lah, kena ada access card dan sebagainya. So Oxford Town dan Oxford University itu memang sekali. So kebanyakan event-event, acara-acara keilmuan sebagai contoh, dia akan melibatkan sekali lah masyarakat umum dalam sesi perdebatan ataupun in any intellectual discourse yang Oxford host untuk masyarakat universiti dan penduduk setempat lah. That is very beautiful, yang mana saya rasa universiti di Malaysia pun patut jadikan contoh lah kalau kita punya security system kita hebat dan kita mampu. Okay, so sampai dekat Oxford tu, alhamdulillah ada beberapa kali lah bus tu stop, sebab ada beberapa few stop sebelum dia stop dekat last destination. Saya ingat the bus driver dia buat the mid announcement. So this is our final stop.
Gloucester Green. So cara dia cakap exactly macam dalam flight, dalam kapal terbang, bagaimana kita punya flight attendant buat announcement. The very bus driver pun dia punya cara buat announcement pun sama professional and very warming jugalah. So pengalaman tu macam like this is very interesting. Dan dekat Malaysia sekarang mesti nampak memang kita punya services alhamdulillah getting better, dan kita memang first class mindset kan. So alhamdulillah kat situ. So the moment saya sampai dekat Gloucester Green tu, satu bus station yang tak adalah sehebat TBS kita. Dia very like bandar kampung, bandar cowboy macam tu. So the moment saya turun daripada bus tersebut, menampakkan kaki saya for the first time ke bandar Oxford itu, saya sempat senyum, saya tarik nafas, saya cakap, Nazri, you made it. You made it, you made it. Alhamdulillah. Nak sampai ke bandar Oxford itu bukan senang. Nak dapat sampai ke University Oxford itu bukan mudah. Banyak dugaan, beberapa tahun saya bertahan. Beberapa tahun saya bertahan untuk saya dapatkan that very moment. Langkah pertama saya berada di Oxford University itu, alhamdulillah saya sempat tarik nafas, cakap, alhamdulillah Nazri, you made it, you made it, you made it. Dan that moment tu alhamdulillah lah, very beautiful. Dan saya sampai dekat that bus station, saya, Hasbullah dan Huzaifah disambut oleh rakan-rakan Malaysian kita yang berada di Oxford yang juga belajar di sana. Walaupun tak ramai, saya ingat lagi kita ada Reza, kita ada Nazura, Raihan dan Acap, dan beramai juga Malaysian yang ambil sambut kami, bawa beg kami pergi makan dulu. Ingat lagi kami makan dekat Kebab King, ada rasa satu macam mamak dekat sana lah, dia menyediakan makanan halal, dan kami sempatlah berkenalan apa semua. Saya sempat kontak mereka sebelum sampai ke UK lagi, dan mereka sangat helpful, dan alhamdulillah masing-masing dah sangat berjaya di Malaysia sekarang ini, alhamdulillah. So daripada bus station itu, selepas makan dekat Kebab King itu, kami terus menuju ke college saya dulu, ke Somerville College. Somerville College ni pula, kalau anda, untuk pengetahuan anda, di Oxford itu ada 39 colleges, college ataupun hostel lah. Tapi ada beza sedikit dengan college di Malaysia. Dekat Oxford dan Cambridge, mereka punya colleges ini, kita berdaftar dekat college, dan diorang punya management masa saya masuk Oxford pun memang diproses oleh college. Dan setiap professor, setiap lecturer di Oxford dan Cambridge ini, mereka affiliate, mereka attach dengan college. Sebagai contoh, sama juga macam cerita Harry Potter kan. Contoh Professor Dumbledore ada dia punya own college, Harry Potter dekat Slytherin, Gryffindor, bla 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 kan. So konsep yang sama juga. So saya terus pergi ke Somerville College untuk membuat pendaftaran lah. Dan sedikit fakta saya nak kongsi dekat anda, Somerville College ni adalah satu college yang melahirkan ramai juga orang-orang hebat dunia, antaranya Margaret Thatcher yang menjadi Prime Minister of England, Prime Minister masa tu. Dan kita ada Dorothy Hodgkin yang one of the Nobel Prize winner yang jumpa molecular structure of penicillin, tak silap saya, menggunakan X-ray crystallography. Dia jumpa that structure. Dan ramai lagi orang hebat di sana. Dan it used to be college hanya untuk perempuan hinggalah pada tahun 90-an, yang mana dibuka kepada untuk lelaki juga. Dan saya pun masuk situ juga. Saya pun tak tahu kenapa, saya apply college lain, saya dapat college lain. But alhamdulillah, college Somerville pun, nanti saya akan cerita banyak lagi apa yang berlaku dekat college ini. We keep it until later ya. Okay, so urusan dekat college berjalan dengan sangat mudah. Rakan saya Reza, dia drive dia punya kereta daripada bus station ke college. Tak lama saya terus dapat saya punya card seperti yang ada dalam gambar ini. Saya punya card, saya memang attach bawah engineering science punya department, tapi card punya urusan diuruskan oleh college. Baik, sebelum saya terlupa, saya pun nak share bahawa ada alumni yang hebat daripada negara Malaysia kita yang juga merupakan alumni Somerville College. Ya, Somerville College, University of Oxford. Dan alumni adalah kita punya Raja Permaisuri Johor, Raja Zahri Sofia kita. Yang mana Raja Permaisuri ketika di Oxford, beliau menuntut pengajian Oriental Study berkenaan dengan budaya-budaya orang Asia, fokus kepada Middle Eastern punya culture, bahasa dan sebagainya lah. Dan memang kuat dekat Oxford tentang Oriental Study juga. And that was the first time saya tahu tentang Oriental Study. So very interesting. So alhamdulillah, kita punya Raja Permaisuri Zahri Sofia pun balik di Malaysia, sangat-sangat aktif dalam memberi sumbangan kepada rakyat Malaysia dan dunia. Nanti saya akan buat satu reaction video berkenaan dengan, ada satu video yang mana kita punya Raja Permaisuri kita kembali ke Oxford membuat lawatan. Nanti saya akan publish dalam in the next video lah. Okay, so urusan dekat college alhamdulillah sangat mudah, dan saya terus dapat kunci untuk saya punya hostel. Dan saya baru tahu bahawa saya punya bilik, saya punya hostel bukan dekat dalam college, kerana dalam college untuk budak-budak undergrad, saya budak postgrad. So saya punya college, saya punya
punya bilik dekat luar daripada college. Memang ada beberapa bangunan khas untuk pelajar-pelajar masters PhD, dan saya punya hostel dekat satu mansion. Mansion ni macam like satu banglo yang besar. Dalam tu ada beberapa bilik. Dalam saya punya mansion tu ada, tak silap saya, ada 9 bilik, dan bilik saya paling atas sekali, dekat dia punya loteng lah, dekat loteng. Saya macam like, okay, interesting. Tapi saya nak cakap dia punya view daripada saya punya hostel, bilik saya itu memang sangat-sangat awesome, sangat best. I was thankful for that lah, Alhamdulillah. Dan satu lagi surprise yang mana memang ini saya tak pernah saya experience dekat Malaysia adalah dalam that mansion, dalam hostel itu, memang kita orang campur. Lelaki dan perempuan campur. Saya masuk-masuk, saya tengok dekat arah saya ke atas sekali, saya seorang je lelaki. Saya seorang saja lelaki, dan keliling saya punya jiran-jiran saya perempuan. Ada yang Mak Saleh, ada yang Chinese, ada yang African, apa semua. Dan you know what? Kita orang kongsi bilik air. Bangun pagi, terpaksa beratur, dan diorang siap pakai berkemban apa semua. Saya pakai bathrobe nak masuk bilik air tu. Orang kata tunggu giliran nak mandi lah, sebagai contoh. Dan masa tu saya dah macam terkejut lah. Memang orang kata culture shock lah. Saya tak pernah ada that experience macam tu kan. So it's a good experience though, very good experience. Tapi you know what, because of that, saya tak kekal lama dekat hostel tu. Saya buat keputusan selepas 3 bulan, dan saya tukar, saya keluar daripada that college. Saya still college members, tapi keluar daripada hostel tu untuk saya cari rumah sendirilah. Saya sewa rumah sewa di luar, dan saya duduk dengan another Malaysian. Saya rasa macam okey lah, mungkin tak nak terlalu banyak cultural shock. Saya buat keputusan untuk sewa satu lagi rumah dengan another Malaysian lah. Tapi pengalaman saya 3 bulan dekat college, dekat hostel tersebut sebenarnya best, sebab diorang ni jenis yang sangat very welcoming. Bila borak, kita masak dekat dapur, diorang suka berborak apa semua. Dan ada beberapa accident berlaku. Nanti saya akan cerita dekat dalam next video pengalaman saya ketika berada di hostel lah. Dan by the way, saya nak tunjuk jugalah, ada beberapa gambar ketika saya mula sampai dekat Semobil College hostel itu. Saya sempat bawa makanan daripada Malaysia, yang mana kelakarnya, you know what, makanan-makanan tersebut senang je saya nak dapat dekat bandar Oxford tu sendiri. Makanan halal senang, makanan daripada Malaysia senang, daripada Asia banyak dekat sana. Tak perlu risau. UK tak ada masalah untuk dapatkan makanan halal, dan untuk mendapatkan makanan daripada Malaysia pun senang sangat. So I was shocked, dan in a good way lah, senang saya dapatkan makanan Malaysia. So malam tersebut, Alhamdulillah, rakan-rakan saya sangat membantu. Urusan saya pada hari pertama di Oxford itu dipermudahkan, syukur Alhamdulillah. Terima kasih banyak kepada my friends masa dekat sana. You guys memang awesome. So malam tu memang saya tidur awal sebab penat kan, perjalanan agak jauh. Dan saya ingat lagi lah, saya sempat susun gambar-gambar semua sebini saya dapat, hadiah-hadiah daripada kawan saya, daripada family members dekat meja saya, ucapan tahniah dan sebagainya, kata-kata sokongan. Dan malam tu juga saya tidur awal, dan sebelum tutup mata tu saya sempatlah fikir tentang keluarga-keluarga mak ayah saya yang saya tinggalkan di Malaysia. Dan masa tu memang saya bertekad, ya Allah, ya Tuanku, mudah-mudahan pengorbanan kami, mak abah saya, keluarga saya dan saya sendiri untuk menuntut ilmu dapat, orang kata, diberkati, dan saya dapat pulang membawa satu segulung ijazah PhD itu ke Malaysia untuk manfaat bersamalah. So saya tutup mata, saya fikir mak abah merindunya. So itulah je. Okay, so ini adalah episod kita berkenaan dengan saya punya pengalaman di Semobil College Oxford University itu. Dan banyak lagi dalam episod yang akan datang dan video-video akan datang. Dan kepada yang masih belum subscribe, saya hargai sangat sekiranya anda dapat tekan button like dan subscribe sebagai sokongan kepada saya punya channel. Kita jumpa dalam episod yang akan datang. Semua jangan lupa tinggalkan komen di bawah juga. Kita jumpa dalam next video. Semua jaga diri dan Assalamualaikum. Bye bye now.